א גוטן טייערע אידן, ברוכים הבאים צו צווישן אונז נאמבער 61 מיט ר' יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום ר' פנחס, א געזונטן זומער. א געזונטן זומער און א פרייליכן תמיד. Speaking of פרייליכע תמיד, איז דא א שאלה פון א 17 יעריג מיידל וואס גייט דורך, די שטוב גייט דורך א טרייסל, א שווערן מצב, יא? מיר זאגן וואס? איך מיין נישט, איך האב פארשטאנען פון די שאלה אז ס'ענדערש נישט אויסשמועסן די פרטים, אבער ס'איז עפעס וואס טשעפעט מיט די family structure, מיט שידוכים, עלטערע קינדער, די זאכן וואס לייגן אסאך לחץ, קענען לייגן אסאך לחץ אויף א שטוב. So די שאלה זאגט אז זי try ט זיך צו האלטן אפטימיסטיש און פאזיטיוו, אבער די מאמע נעמט עס זייער שווער, און זי פילט אז ס'האט א impact, ס'האט א, ס'איז משפיע אויף די שטוב, און ס'איז אינטערעסאנט, okay, די אויספיר פון די שאלה איז, וואס קען איך טון צו העלפן בעסער מאכן די מצב? ביז דא, ביז דא איז די שאלה, יוסף. וואס, וואס פארשטייסטו, וואס זאגסטו, וואס איז די שאלה דא למעשה? איך האב דיך געוואלט אויך, איך האב דיך געוואלט פרעגן, וואס, וואס זעסטו דא, like, וואס איז די, וואס איז די question? ווייל דו האסט מיך געפרעגט וועל איך דיך זאגן. חוץ אז דו ווילסט צולייגן. יאס, דו, דו, דו ביסט די professional, דו האסט וואס צו זאגן בין איך זיכער שטיל. Okay, so לאמיך, לאמיך אריינגיין טאקע אין מיין, אין מיין פלאץ. So, איך מיין אז וואס זי פרעגט איז, וואס קען זי טון צו העלפן די אנגעצויגנקייט וואס ווערט אין שטוב דורך דעם וואס די מאמע נעמט עס שווער? Okay. דאס וואס איך זע אז די question איז. דאס איז די ווערטער וואס זי נוצט. יא. און איך מיין אז וואס דו מיינסט צו זאגן ווען דו פרעגסט מיך וואס איז די, like, איך זע וואס זעסטו דא אין די question, איז נישט דווקא עפעס וואס זי פרעגט, אבער ס'איז מער, like, וואס גייט אריבער, וואס טראכסטו גייט אריבער אויף די שאלות און וואס דארף, וואס איז די תירוץ וואס זי דארף באמת האבן? Okay, כ'ווייס נישט וואסערע תירוץ זי דארף האבן יוסף זאב, וועגן דעם ביסטו דא. איך קען נאר צולייגן א נקודה אז עס זעט אויס אביסל ווי זי נעמט אחריות אויפן מצב. זי נעמט responsibility און זי פילט כאילו אז זי איז, איך ווייס נישט, איך וואלט נישט געזאגט אחריות אדער שולדיג, אבער אזוי ווי עס איז יא אין אירע הענט דא בעסער צו מאכן, איר אחריות און אביסל אין אירע הענט צו מאכן די זאך בעסער, די מאמע זאל פילן בעסער, אז די מצב זאל ווערן בעסער. איך בין נישט זיכער אז איך בין גערעכט, אבער דאס איז און מיר וואס דורכגעלאפן ווילסטו מיט. איר זאגן אויף די זאך, פון די זאך אז זי נעמט אחריות? די דא דא וועגן דעם דא ביסטו די אה, יא, איך געב דיר צוריק די רשות so הדיבור. דאס איז exactly וואס כ'האב דיך געמיינט צו זאגן, אז כ'האב פארשטאנען פון דיין question אז עפעס זעסטו דא. ס'האט זיך מיר געדאכט, דאס איז מיר דורכגעלאפן אין אזוי קאפ האסטו בשעת'ן געפילט, ליינען אזוי די האסטו שאלה. געפילט ווען איינער שיקט יא. אריין, וואס קען איך טון צו ארויסהעלפן? ווייל זי זאגט, זי זאגט אז די מצב, okay ס'איז דא א סיבה צו זיין אנגעשטרענגט, יא? Okay. זי try ט זיך צו האלטן אפטימיסטיש, די מאמע נעמט עס שווער און ס'איז משפיע אין שטוב. So די אויס, מיין אויספיר פאר די קשיא וואלט ווען געווען, לכאורה, אז וואס קען איך טון מיך צו האלטן איבערצוקומען די די שווערע השפעה, די שווערע אטמאספער, וויאזוי קען איך מיך האלטן ווייטער פריש? איך, די אויספיר פון וואס קען איך טון בעסער צו מאכן די מצב, זעט אויס ווי איינער עפעס א missing link, אזוי ווי אין עפעס אחריות ליגט דא אויף מיר עס בעסער צו מאכן, וואס קען איך טון דערוועגן? אפשר איז דאס אליין אז זי קוקט נישט, זי פירט נישט אויס די question אזוי ווי דו האסט געוואלט זי זאל עס אויספירן. איך האב נישט, איך וויל נישט גארנישט. ניין, איך מיין דו האסט געזאגט, נאטירליך וואלט איך ווען צוגעענדיגט, so וואס קען איך טון מיך צו האלטן פריש און פרייליך? דאס אליין אז זי פרעגט נישט די question, אז זי ענדיגט נישט אזוי דעם question, דאס איז די זאך וואס לכאורה אין דיינע אויגן דארף די attention, און דאס איז די תירוץ, like פאר דו פרובירסט צו העלפן די situation פאר דיין גאנצע משפחה, וואס טוסטו קודם דיך צו אליין regulate ן? דו קענסט נישט ארויסהעלפן קיין אנדערעם פאר דו ביסט אליין בסדר. איך האב דיר געזאגט יא אזוי זיי פאר דו דארפסט דא רעדן נישט איך, נו. איך האב דיר געזאגט אז מ'דארף רעדן צוזאמען. איך מיין ווען איך רעד ווען דא אליין מיין איך וואלט עס געווען boring. איך enjoy די conversation ווען דו ביסט דא. אויב איך וואלט ווען דא געווען אליין אין די room I think איך ווייס נישט צו ס'וואלט ארויסגעקומען די שמועס. So ס'איז צווישן אונז, פארשטייסט? קענסט נישט מאכן קיין צווישן אונז אליינס. מסכים. Okay. So, so, און איך מיין אז דו ברענגסט ארויס זייער גוט די questions, די, די feedback, so יא, you're doing your part very good. אויף די airplane, ווען מ'פארט, איז דא אזא זאך אז ס'קומט אראפ די, די mask, יא, איז איינע פון די, יא? יא, וואס מ'זאגט, איך ווייס נישט צו ס'איז שוין אמאל געשען, אבער זיי זאגן אז טאמער איז דא א sudden. drop און וואס? און pressure? די pressure פון די cabin. כ'ווייס אפילו נישט פונקטליך וואס דאס מיינט, אבער איך ווייס אז. כ'מיין אז אין א אנדערע פראגראם האסטו מסביר געווען באריכות וואס ס'מיינט, אדער נעקסטע וואך גייסטו עס מסביר זיין. Okay, but קיצור ווען די מאסקעס פאלן אראפ איז דא א גאנצע רייע מיט instructions וואס מ'דארף טון. איך האב נאכנישט געטראפן א מענטש, אדער געהערט פון א מענטש וואס האט אמאל גענוצט דעם mask. אז אדער געגאנגען לחיים חיים אדער צו שלום, okay בקיצור לאמיר רעדן פון פאזיטיוו זאכן, לאמיר רעדן פון שמחות ווייטער, נו. So וואס וואסערע piece האב איך געמיינט צו זאגן פון יענץ? אז זיי אז זיי זאגן אייביג אויב ביסטו א adult וואס דו פארסט מיט א קינד און די קינד זיצט לעבן דיך איז ווען ס'הייבט אן ס'קומט אראפ ווען די כ'ווייס די alarm פייפט אדער whatever די indicator אז מ'דארף אנטון די מאסק און די מאסק פאלט אראפ טו נישט אן קודם די מאסק פאר דיין קינד קודם טו עס אן פאר דיך נאכדעם וואס דו האסט דיין מאסק דעמאלטס גיי נעם care פון די קינד. אהא okay. איז פארוואס? ווייל דו קענסט, דו דארפסט, דו דארפסט זיין די resource פאר די קינד, דו קענסט נישט העלפן יענעם ווען דו ביסט אין א פראבלעם, so ס'קען זיין יעצט אויף די רגע נאך דא גענוג cabin pressure עס צו קענען אויסהאלטן, אבער איז לענינינו די זעלבע זאך, דו קענסט נישט ארויסהעלפן אין דיין משפחה anything פאר דו ביסט נישט אליין care גענומען פון. Okay. דו דארפסט דיך קודם שטארקן מיט דיינע resources, צו ס'איז דיין friends, צו ס'איז דיינע resources, רעבעצן, teacher, געשוויסטער, אדער איינער פון די parents וואס מיט דעם נעמסט care פון דיך, ווען דו ביסט גוט care גענומען און דו ביסט גוט regulated, דעמאלטס קענסטו זיין א גוטע resource פאר אנדערע. דאס איז number one. Okay. So דאס איז די תירוץ צו די actual קשיא, די actual שאלה. כ'מיין אז אלע, יא. דאס איז די תירוץ צו די actual שאלה פון וואס קען איך טון פון מיין זייט צו העלפן די situation. Step one, דו זיי אליין רואיג, דו פארליר נישט דיין אמונה, דו פארליר נישט דיין בליק אז אוי וויי ווער ווייסט וואס דא גייט שעהן אויב איז דא אפאר קינדער וואס זענען אין א אין א, כ'ווייס אין די רייע און זיי ווערן שוין אביסל עלטער, זענען שוין אפאר חדשים אדער אפאר יאר העכער פון 18. יא, אגב, כדי, איך וויל נאר אריינלייגן אז ס'איז מער ווי דעם, ס'איז נישט נאר דאס, יא, ס'איז נאכער די מצב דארטן פון וואס זי, די שאלה באציט זיך, ס'איז מער ווי דעם, ס'איז די, נאך מיט כאילו, די זאך וואס bother ט איר איז א עכטע, יא, איז א עכטע, עכטע שוועריגקייט. יא יא יא, מסכים, איך וועגן דעם לייג איך דאס צו. דאס איז א עכטע זאך, ס'איז א זאך וואס יא, מ'קען פארשטיין, די זאך וואלט געברענגט לחץ און ס'איז זייער נארמאל עס זאל ברענגען לחץ און ס'שטימט, נו. Okay, צוריק. יא, אן אריינגיין אין די details וואס די זאך וואס ס'מאכט שווער איז אבער די זאך זאל נישט זאגן פאר דיך אז די משפחה איז like completely און גייען דורך יעצט א שוועריגקייט, ס'איז א שוועריגקייט וואס אסאך אנדערע משפחות גייען דורך, ס'איז דא וועגן וויאזוי צו deal ן מיט דעם, קיינער ווינטשט זיך נישט צו דורכגיין די שוועריגקייטן, אבער ווען די שוועריגקייטן זענען דא און מען דארף עס face ן, איז נישט עק וועלט, like לאמיר זען וואס דארף מען יעצט טון, לאמיר זען וועלכע help קען איך גיין באקומען פאר מיך, וועלכע resources קען איך טון פאר מיך צו זיין צו זיין regulated, צו זיין רואיג און פרייליך און א גוטע, אויב יענער איז אויך אנגעצויגן, יעדער איינער וואס איז נישט אנגעצויגן איז שוין א שוין א bonus, so דאס איז step one. Step two, גיי איך מיך אביסל באציען צו די זאך וואס דו האסט ארויסגעברענגט, האסט ארויסגעברענגט אז עס זעט אויס ווי זי נעמט אביסל צופיל אחריות אויף די מצב, אפשר זאל זי double check ן, ווער זאגט אז זי. ווער זאגט דארף בכלל עפעס טון? איך וואלט נישט געלאפן ביז אהין, איך וואלט נישט געלאפן ביז אהין אז דו דארפסט עפעס טון, איך וואלט געזאגט, קוק אין reality וואס קענסטו באמת טון? וואס קענסטו טון? וואס וואס איז דא אין דיין יכולת, אין דיין סיסטעם, וואס קענסטו יא טון? און דאס שטעל צו, אויב דו זעסט אז דו גייסט גארנישט קענען טון, דעמאלטס טו נישט, אבער אויב דו קענסט עפעס טון, שטעל דיך צו מיט יענץ, figure out וואס יענץ איז, און יענץ זאלסטו צושטעלן. צו ס'איז care נעמען פון די קליינע קינדער, צו ס'איז sure מאכן אז אויף any level אין די הויז איז דא עפעס א געוויסע פאזיטיוו זאך וואס דו קענסט add ן, אדער טשעק ארויס ווען מ'דארף ארויסטשעקן, ווייסט דריי דיך נישט דארט, לייג נישט צו, און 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 אויך try נישט צו קאנטראלן, רעד דיך נישט איין אז דו קענסט קאנטראלן און האבן א דירעקט עפעקט אויף יענעמ'ס feelings, און אז בכלל דו דארפסט האבן א דירעקט עפעקט אויף יענעמ'ס feelings אדער אויף יענעמ'ס behavior. דו נעם נישט קיין responsibility, דו נעם נישט קיין איבעריגע pressure. אויף זאכן וואס דו קענסט נישט. דו קענסט נישט יענעם change ן, דו קענסט נישט יענעם העלפן. לאמיר זאגן אויב דו האסט realized אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט און וועלכע שוועריגקייטן גייען אריבער איז נישט עק וועלט, אדער ס'איז טאקע א גרויסע צרה, ס'איז טאקע א גרויסע פראבלעם פאר די family members וואס זענען affected פון די שוועריגקייט וואס דו האסט, אבער ס'מיינט נישט אז מ'דארף יעצט בידיים חרוב מאכן דעם גאנצן שטוב, ס'מיינט נישט אז מ'קען נישט צוגיין יעצט צו א שבת, צו א צו א אידישע שטוב, סתם צו זיין פרייליך און גוט. איז כ'מיין ס'איז נישט דיין, ס'איז נישט דיין דזשאב. קענסט עס טון אדער קענסט נישט טון, יענער קען עס realize ן אדער יענער קען עס נישט realize ן, דו קענסט עס יא realize ן, דו שטעל צו וואס דו קענסט צושטעלן. יא, זי זאגט אז זי פרובירט זיך צו האלטן שטארק אפטימיסטיש און שטארק. איז קודם כל דאס אליין איז שוין געוואלדיג, דאס אז דו האלטסט דיך אפטימיסטיש און שטארק, okay, ס'איז נישט עק וועלט ווען מ'גייט דורך א שוועריקייט, ס'איז דא כל מיני וועגן וויאזוי מ'גייט ארויס פון שוועריקייטן, אדער ווי מ'גייט אריבער שוועריקייטן, און face ן פון די שוועריק, און face ן דעם שוועריקייט איז איינע פון די ערשטע steps. וואס הייסט face ן די שוועריקייט? עס face ן, עס נישט deny ען, כאילו, okay, אונז גייען מיר יעצט דורך. כ'מוז יעצט זיין אפטימיסטיש, איך מוז יעצט זיין פרייליך, איך טאר נישט פילן צובראכן, איך מעג יא פילן צובראכן און איך מוז, איך וויל זייער שטארק און איך גיי, וועסט מיר זאגן צו ביסט צו ביסט מסכים, איך וויל זייער שטארק זיין אפטימיסטיש, איך וויל זיין וואס נאנטער צו פרייליך ס'איז מעגליך, און איך וויל נישט אונטערפאלן אונטער די השפעה, אונטער די grip פון די געדעכטע אטמאספער, יא, אבער אויב ס'איז יא אזוי, אויב ס'איז אנדערש ווי איך וויל, איז אויך okay, און ס'איז נארמאל. איך מיין אזוי. וואס זאגסטו יוסף זאב? מסכים? Feelings מעג מען אלעס פילן. מען מעג פילן אלע feelings. פארשטייסט וואס איך זאג? ס'נישטא קיין feelings וואס מען מעג נישט פילן. עבירות טאר מען נישט טון, בין אדם למקום, בין אדם לחבירו, שאדן מאכן פאר אנדערע, מצער זיין אנדערע, אדער טון זאכן וואס זענען קעגן רצון השם. אבער feelings, מעגסט פילן אלע feelings. פילסט יעצט צובראכן, ווער לאזט דיך נישט פילן צובראכן? ס'קען זיין ווען דו פילסט צובראכן דארפסטו אפלערנען קודם וואס דו פילסט און וויאזוי דו קענסט דיך א עצה געבן דערמיט און וואס וויל די תורה, וויאזוי וויל די תורה איך זאל יעצט deal ן מיט די feeling, און וואס קען מיך די professional וועלט העלפן צו קענען deal ן מיט די feeling, אבער ס'נישט דא קיין feelings וואס מ'מעג נישט פילן. יא. ס'הייסט לאמיר זאגן אז די תורה זאגט אז איך טאר נישט זיין צובראכן, יא? נישט דא אזא זאך, שטייט נישט אין די תורה די זאך. איך מיין ליעצ, איך וויל עס נוצן אבער אלס משל, יא? לאמיר זאגן אז די תורה זאגט איך טאר נישט פילן צובראכן, יא? איז טייטש אז איך זאל טון אויב איך קען עפעס טון אין די direction פון נישט זיין צובראכן, פון ארויסקריכן פון די צובראכנקייט, פון ווערן מער גאנץ, זאל איך עס טון, און אויב נישט, בין איך נישט פטור, נאר ס'נישט דא בכלל לכתחילה די חיוב אויף מיר, איך קען איך דאך וואלט נישט טון וואס געזאגט איך קען די נישט. closest וואס עס שטייט אין די תורה צו נישט טארן זיין צובראכן איז געב, אין די תורה שטייט דו טארסט נישט אויפגעבן צו טון steps וויאזוי דו קענסט deal ן צו מאכן בעסער פאר דיך און פאר אנדערע ווען דו ביסט צובראכן. Wow. Okay. Okay, קענסט איבערזאגן דיין שפראך? איך מיין האסט עס זייער גוט געזאגט. אויף וואס דו קענסט טון זאלסטו בלייבן ווייטער טון. אפילו עס איז שווער יעצט. און ס'טאר דיך אפילו נישט bother ן אויב דו ביסט נישט מצליח צו טון וואס דו קענסט טון, ווייל אויב ביסטו אראפגעפאלן הייב דיך נאכאמאל אויף. So דער איסור אז ס'זאל מיך נישט bother ן איז שטערקער ווי דער איסור פון לכתחילה נישט זיין צובראכן, וואס איז לכתחילה נישט אמת. קיצור, דו גייסט אריין אין לומדות פון אין איסור חל על איסור. Okay. ניין, וואס איך מיין צו, איך האב פריער גענוצט אלס משל, אז לאמיר זאגן די תורה זאגט אז מען טאר נישט זיין צעבראכן, זאגסטו קודם ס'הייבט זיך נישט נישט דא אזא זאך, ווען איך זאג אויב איז דא עפעס אין די שמועס פון די לעצטע פינף מינוט יא וואס מען זאל פרובירן נישט צו זיין, איז עס נעמען אחריות אויף עפעס וואס איז נישט אין מיין קאנטראל, אויף עפעס וואס איך קען נישט טון. Exactly. Exactly. איך וואלט געזאגט אז דאס איז די bottom line פאר דעם. Okay, so נאך א שאלה יוסף זאב? דא צייט פאר נאך א שאלה? פרעג די צוהערערס צו זיי האבן צייט צו אויסהערן נאך א שאלה. Okay, יא, די עולם, די עולם האט צייט אויסצוהערן נאך א שאלה? שפעטער וועסטו צולייגן עפעס א sound effect ביז די עולם הערט. Okay, so. עס קומט פון א בחור וואס פילט אז זיין מנהל control ט זיינע feelings, און ער טראכט פון אים א גאנצן טאג. אפשר איז עס א יונגל. ביסט גערעכט, כ'האב נישט קיין אנונג פארוואס כ'האב געטראכט ס'איז א בחור. קיצור איינער וואס די מנהל האט מורא די מנהל control ט אים יא, א יונגל, א יונגל אדער א בחור וואס פילט, ער איז ערגעץ דארטן, ער איז אדער א עלטערע יונגל אדער א יונגע בחור לכאורה, יא, בין השמשות, ערגעץ דארט. ער פילט. פון וועלכע כיתה טראכסטו קען א יונגל טראכטן אז די מנהל ניין, ס'איז formulate ן די וועג, צו formulate ן די צו צו קענען articulate ן אזא זאך. וועלכע עידזש? לאמיר לאמיר guess דעם עידזש, יא ער האט דאך נישט געשריבן די עידזש. מיין עידזש איז, מיין guess וואלט געווען פופצן. אה, די average איז 14, 14, 15. זיכער נישט יונגער פון. כ'ווייס, כ'קען נישט זאגן זיכער נישט, כ'ווייס, for some reason טראכט איך אזוי. אהא, okay. יא, אז ער האלט זיין, ער פילט זיין, ער פילט, ס'איז אינטערעסאנט אויך, איך פיל אז מיין מנהל קאנטראלט מיינע feelings, איך טראכט פון אים א גאנצן טאג. עד כאן השאלה. so, די אינטערעסאנטע זאכן איז דא, די ערשטע חלק זאגט ער I feel, די צווייטע חלק זאגט ער I think. I think פון, איך טראכט פון אים א גאנצן טאג. יא. נו, די okay. ערשטע זאך האט ער געזאגט איך פיל ווי מיין מנהל קאנטראלט מיינע feelings. יא. און נאכדעם זאגט ער איך טראכט פון מיין מנהל א גאנצן טאג. so ער רעדט סיי פון feelings און סיי פון מחשבות. okay. יא, סיי I feel און סיי I think. okay. okay, וואס איז צוויי אנדערע זאכן אינגאנצן. okay. אינטערעסאנט אז ער, פארוואס למשל האט ער נישט געשריבן איך טראכט אז מיין מנהל קאנטראלט מיינע מחשבות. פארשטייסט סתם איך just mentioning it. okay. okay, ווייל ווען מ'רעדט פון differentiation, דאס איז, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס קענען נישט differentiate ן געהעריג צווישן thoughts און feelings. like דו פרעגסט זיי וואס פילסטו, זאגט ער דיך וואס ער טראכט. אפטיילן צווישן וואס ער טראכט, וואס איז א מחשבה און וואס איז א יא, און most of the, הרגש. יא, און most of the time וועט עס נישט זיין פארקערט. דאס טייטש, דער מענטש, ווען דו גייסט אים פרעגן וואס ער טראכט, גייט ער דיך נישט אייביג ענטפערן וואס ער פילט. הגם זיי קענען, but ס'איז דא מענטשן וואס פילן נישט. okay, so לאמיר זען. ער פרעגט נישט קיין קשיא. ער סתם. דערציילט א מעשה. דערציילט א מעשה. לאמיר זען וויאזוי מען האט זיך אפגעגעבן מיט די מעשה. איך פיל ווי מיין מנהל קאנטראלט מיינע feelings. און איך טראכט פון אים א גאנצן טאג. okay. איך הער וואס דו זאגסט. עד כאן? וואסערע שאלה פרעגט ער דא? קענסט מיך העלפן אביסל? וואס קען זיין זיין שאלה? די שאלה קען זיין צו ס'איז אמת, אדער צו ס'איז נאר א דמיון, וואס ער קען טון וועגן דעם. number one. יא. number one, ס'איז זיכער נישט אמת, קיינער קען נישט קאנטראלן קיינעמ'ס feelings. okay. number two, וואס דו קענסט טון וועגן דעם? לאמיר זען, פארוואס טראכסטו אז דער מנהל קאנטראלט דיינע feelings? האסטו נאך אנדערע מענטשן אין דיין לעבן וואס קאנטראלן דיינע feelings? למשל, פאר דו האסט דיך באקענט מיט דעם מנהל, האסטו געפילט אויף א אנדערעם אז יענער קאנטראלט דיינע feelings? ווען ס'איז נישט דא איינער וואס קאנטראלט דיינע feelings, וויאזוי קאנטראלסטו אליין דיינע feelings? און וואס מיינט קאנטראלן feelings בכלל? like, וויאזוי מאכט דיך דיין מנהל פילן? וואס קען עס מיינען? ס'מיינט אז דו פילסט ווי דו ביסט זייער בטל צו דעם מנהל? וואס דאס זאגסטו? I think from him the whole day. אדער האט מען האט מורא פון אים, ער וויל נושא חן זיין ביי אים, אדער כ'ווייס נישט, וואס נאך וואס נאך. okay, so so לאמיר לאמיר גיין מיט וואס אונז מיין מיר אז ער, יא, לאמיך גיין מיט די זאכן, כאילו דאס וואס דו האסט געזאגט האט ער געפרעגט. יא. איז. אז ס'קען זיין קען זיין אויך אז ער האט שוין אביסל א ווייטערע היכי תמצא, אז דער מנהל האט replaced ביי אים א געוויסע א געוויסע adult וואס belong ט צו זיין אין זיין לעבן. אה. יא? יעצט הייבסטו אן רעדן. okay, כ'רעד שוין גענוג לאנג מיט דיר. יא. עפעס האט זיך אנגעקלעבט. יא, איך מיין דאס איז דיין guess, דאס דאס דאס. continue ווייטער. אז זאג דו מיר פאר. יא יא, ס'זעט אויס זייער גוט. ס'איז זייער. אין אנדערע ווערטער אזוי, אלע די מיני relationships, און בכלל relationships פון א מענטש אין זיין לעבן, אלע מיני relationships, גייט אייביג צוריק צו דיין attachment model, דיין working model פון attachment, וויאזוי דו האסט דיך אויפגעס... וויאזוי דו relate סט צו מענטשן ארום דיר. לאמיר רעדן, לאמיר רעדן אידיש, attachment model מיינט. attachment model מיינט אזוי, יעדע יעדע human being אויף דער וועלט ווערט אויפגעברענגט מיט א טאטע אדער א מאמע אדער א primary caregiver וואס נעמט care פון אים. יא, אפילו אויב ער גייט אריין אין א יתומים אנשטאלט האט ער אויכעט מענטשן וואס זיי זענען designated וואס זיי געבן, ברענגען אויף דאס קינד, יא. א קינד קען זיך נישט אליין אויפברענגען אויף דער וועלט. א קינד מוז האבן. so די סיסטעם וואס דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט האט א עפעקט נישט נאר פון ווער ס'פיטערט דיך אדער pamper ט דיך אדער לערנט דיך אויס צו walk ן אדער train ען אדער טראגט דיך צו די babysitter אדער די playgroup, יא, ס'איז דאך אויכעט, ס'איז אויכעט א וועג וויאזוי דער מענטש, די גרויסע adult וואס נעמט care פון דיך, יענער שטעלט צו פאר דיך א וועג וויאזוי צו communicate ן מיט אלע אנדערע מענטשן וואס גייען זיין אויף דער וועלט. א קינד זעט זיך אליין לויט די אויגן פון די מענטשן ארום אים. לויט וויאזוי ער פארשטייט אז ער ווערט געזען דורך די מענטשן ארום אים. יא. דאס הייסט ער זעט זיך אליין אין קורצן לויט וויאזוי זיין טאטע מאמע קוקן אים אן. יא, אן די most געזונטסטע level ווען א קינד איז געזונט און שטארק און האט זיין טאטע מאמע, זיין טאטע מאמע נעמען care פון אים, יא, בעיקר די מאמע און שפעטער אויך די טאטע, און יעדע stage האט stages פון attachment, און די זעלבע זאך שפעטער ווען מען האט חתונה, איז דאס די עיקר ציל בעצם פון חתונה האבן, וואס, כ'גיי נישט זאגן די עיקר ציל פון חתונה, די עיקר ציל פון חתונה האבן איז צו טון וואס די תורה האט געהייסן אז מען דארף חתונה האבן, אבער לויט ווי אונז פארשטיי מיר פון אלע הדרכות אין שלום בית און פון אלע וועגן וויאזוי מען דארף זיין nice איינער צו די אנדערע און איבערגעגעבן איינער צו די אנדערע איז די זאך פון פון א טאטע מאמע האבן דארט א גאנצע שטוב מיט קינדער און זיי זענען 20 יאר עלטער ווי דיך, דער רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט די וועלט לא טוב היות האדם לבדו אז ער האט יעצט א גאנצן לעבן א שותף וואס קוקט אים אריין אין די אויגן און גיבט אים דעם feedback א גאנצן צייט אז ער עקזיסטירט אויף דער וועלט. דו קענסט זען, א human being איז designed, אויב איז ער lonely, אונז קענען נישט זיין lonely, אונז ווילן נישט זיין lonely. אונז זענען designed, יעצט איז דא מענטשן וואס זענען בעסער אין דעם, ס'איז דא מענטשן וואס זענען שוועכער אין דעם, ס'איז דא מענטשן וואס זענען גאר גוט אין דעם, like זייער attachment איז געווען געוואלדיג גוט, און ממילא פילן זיי זיך זייער confident מיט זיך אליין, און זיי trust ן אנדערע מענטשן. און ס'דא אסאך מאל געוויסע hiccups, געוויסע זאכן וואס געשען אין דיין attachment יונגערהייט, וואס קענען דיך eventually ברענגען צו אזא זאך אז דו מיינסט אז א אנדערער קאנטראלט דיין feelings. אפשר האסטו געהאט די זעלבע זאך מיט איינער פון דיינע עלטערן. יעצט, איך קען נישט וויסן פונקטליך וועגן איך האב נישט דעם מענטש אין front מיך און איך קען אים נישט אויספרעגן און איך קען נישט, ער האט מיך אפילו נישט געגעבן כמעט קיין information אין די שאלה אליין. אבער איך וואלט געזאגט אז דאס איז איינע פון די וועגן. וואס איז דיין בליק וויאזוי דו קוקסט, וויאזוי זענען אנדערע מענטשן, ווער קאנטראלט נישט דיינע feelings, און וויאזוי פילסטו ווען דו ביסט לעבן יענעם? האסט יעצט געהאט בין הזמן און ביסט נישט געווען אינדערהיים פאר א וואך צייט, ביסט נישט געווען אין ישיבה פאר א וואך צייט, אדער ווען דו ביסט אינדרויסן פון ישיבה, וויאזוי קאנטראלט די מנהל דעמאלטס דיינע feelings? יעצט איך גיי דיך נישט קומען convince ן אז די מנהל האט דיר נישט בעסער וואס צו טון נאר קאנטראלן דיינע feelings, כ'מיין ער קומט ער טוט זיין דזשאב, און אפילו אויב ער טוט עס מיט איבערגעגעבנקייט, קיינער האט אים נישט געהייערט צו קאנטראלן קיינעמס feelings. אבער די וועג וויאזוי דו פילסט אז דו טראכסט פון אים א גאנצן טאג האט צו טון מיט דיין וועג וויאזוי דו קוקסט אויף די אויף די זאך און וויאזוי דו קענסט דיך שטארקן אויף דעם. וואס איז געווען דו האסט projected אפאר קשיות וואס ס'קען זיין אז ער האט. יא, צו ס'מיינט אז ער לעבט אין א פחד פון אים און פרובירט נושא חן צו זיין ביי אים. so די ערשטע זאך האב איך געענטפערט, ניין, די מנהל קאנטראלט נישט דיינע feelings. דו פילסט, דו טראכסט פון אים א גאנצן טאג, און דו פילסט די זאך אז ער קאנטראלט דיינע feelings וועגן דיינע systems אינעווייניג אין דיך. okay. ס'איז דא נאך א שאלה? אדער plain געוואלט הערן די information? ווייסט איך זעה די יענער האט נישט אויסגעפירט מיט קיין שאלה. וואס קען project ווייטער, project ווייטער וואס קען זיין זיין question? כ'ווייס נישט. כ'ווייס נישט. געגעבן א שטיקל information ער פילט נישט okay. לאמיך טרייען צו relate ן. ס'שטערט מיך זייער שטארק אז איך פיל ווי א אנדערע קאנטראלט מיך מיינע feelings. איך טראכט פון אים א גאנצן טאג. איך וויל נישט טראכטן פון אים א גאנצן טאג און איך וויל נישט פילן ווי ער קאנטראלט מיינע feelings. כ'וואלט ווען געוואלט קענען אליין קאנטראלן מיינע feelings. איך וואלט ווען נישט געוואלט טראכטן פון אים א גאנצן טאג. so לאמיר ענטפערן די ערשטע so דאס project איך אליין. יעצט לאמיך טרייען אליין צו ענטפערן מיין אייגענע projection פון די שאלה. איך וויל נישט. so זיי אמת'דיג מיט דיך אליין. לאמיר זאגן אויב דו קענסט לייגן אין דיין מחשבה אויף pause א מינוט די וועג וויאזוי ער, למשל אויב דו קענסט מיך זאגן אז דו פילסט ווי דיין מנהל קאנטראלט דיינע feelings, דאס מיינט אז ערגעץ וואו אין דיך אליין האסטו נישט פארלוירן אינגאנצן דיין קאנטראל, ווייל דו ווייסט אז ער קאנטראלט דיינע feelings. okay? so לאמיר אנפאנגען פון די פלאץ ווי דו ווייסט אז ער קאנטראלט דיינע feelings, זאג דו מיר, וואס זענען די אנדערע feelings וואס דו וואלסט ווען געוואלט פילן ווען דיין מנהל וואלט ווען נישט קאנטראלט דיינע feelings, און איך מיין אז יענץ זענען דיינע feelings. און try צו זען צו דו קענסט יענץ פילן אביסל מער. so, כ'מיין איך מיין איך גיי עס איבערזאגן. יא? so, ער קאנטראלט נישט בכל אופן, יא? אין any, אין all cases, אפילו אז ס'איז פונקט אזוי ווי דו זאגסט, דו פילסט, דו טראכסט אז ער קאנטראלט דיינע feelings, קאנטראלט ער נישט אינגאנצן דיינע feelings, ווייל ס'איז דא אין דיר א חלק וואס זעט דאס, וואס זעט די קאנטראל וואס ס'שפילט זיך דא אפ, יא, און דו האסט דאך א מיינונג דערוועגן, דו האסט א געוויסע feeling כלפי דעם, וויאזוי דו פילסט לגבי די קאנטראל וואס ער האט אויף דיינע feelings. so זאגסטו אז עס, כ'מיין ביסטו מייעץ, טשעק אריין דארטן, יא, טשעק אריין צו דעם וואס קוקט זיך צו צו די גאנצע פראסעס, וואס האט א opinion, וואס וויל יא וואס וויל נישט, דארטן ביסטו באמת. דאס האסטו געזאגט? יא, כ'מיין אז דאס האב איך געזאגט. כ'וועל אויך צולייגן, ס'איז דא מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס וועגן זייער אייגענע וואטעווער, די ארבעט, איך גיי נישט זאגן אז דיין מנהל איז נישט איז נישט בסדר, אבער ס'איז דא מענטשן וואס האבן מער דעם ביהעיוויער, דעם פערסאנאליטי וואס קען מאכן אז מענטשן ארום זיי זאלן פילן ווי זיי קאנטראלן די פילינגס, דאס איך גיי דיך נישט אוועקמאכן קאמפליטלי, זאגן אז דו הייבסט נישט אן צו וויסן וואס דו רעדסט און ס'קען זיין, ס'איז דא מענטשן וואס זענען שטרענגערע מענטשן, בכל אופן איך זאג אפילו אויב דו האסט דעם שטרענגען מנהל וואס האט זייער שטארק די זאך פון אז מענטשן ארום אים קענען פילן ווי ער קאנטראלט זיי, נאך אלץ ליגט אלעס אין דיך און דו האסט דעם פראסעס אינעווייניג אין דיך וואס דו קענסט טון צו נישט פילן אזוי. זייער שיין. שאלות אריינצושיקן פאר די פראגראם אויף טעקסט אדער לאזן א מעסעדזש, יוסף זאב האט ליב ווען ס'איז קורץ און קלאר און ספעסיפיק, און לכתחילה אויך א עידזש צו באקומען א בעסערע איידיע וואס פון ווי די שאלה קומט, די נומבער איז טרי פאר סעווען סעווען סיקס סיקס טרי טרי פאר פאר, צו מאכן א אפוינטמענט מיט יוסף זאב רוף טרי פאר סעווען פאר סעווען זירא עיט וואן פייוו וואן. א גרויסן שכוח יוסף זאב. שכוח ר' פנחס.